yang angdong arat biasa kiting akan dia kopi akan dia akan sih yang itu kan kaya akan kita makan kayu kadang non itu non nilai tumhan kating beji akan dia kapasitas dia alam sila pela nilai kompetensi long itu nilai komponen IPG pan itu no adim sik dang bom lo lasi tum kadok kabe karbi yang long arat atum sistemnya nang tum kilang PG mate nang ipale FG pasti cuni rilo labangke itu dah panggo itu mungkin welcome je atau group atau blog dapat mangke ailo long so mayalong nang beji ko te long tum dah mangke ailo lut ko labangke nang tu jong si labang so mayalong nang tum nang kitun pe nang tum amu isiga CPG panding hang polote nang tum ladak mangke selfie point no dak mangke nang tum foto situlis sidame chokno labang so a foto ke situlis labangke nilip along fast APSRC youth conference tidun amulu kuna tu kita pasang ye panlo atau kabe karbeng long orat lapen ke social media kilang upload pe lapen injur lapen ke ek kuma ko pai puru lapen ke salar atum mastabe abrang si nili nang tu pan khai akachsom akadong kilo kadong non nang tu pan kachnuri alam thei lapen no nitum nilip competency along youth conference ki bija perman nitum non sik dang bomlo lapan ke labang so maya long nang tu kado kabe karbeng long arat atum sabe mithanga khai reng nang ji mithanga khai aja kong du nang ipu kachema tha tum ang labang so maya long nang tum RD nang ki duni mate ke bang eji phanse chuning ri lo athe non itum khai ki bir rang apor lo non itum khai ki bir lap ke nang tum chini lo non itum langdam tha upilia long laban ke orang khat konitensi bukajan along itum khadakta bang khai se cherai dia thangjang lu lason ta saksi mo itum ako konitensi long stame ka freka khai tu manga cherai eji phansi chuning ri lo athe bang khai tum ke dak pale am hangi the pot me ke bang kali dak pale tido kali bang khelo kan am hang Bangladesh Bihar lapen lokfi alang letum ke bang lapen alang tu arni bang si labang karbiang long along alang tu kachong dak amen pen bang po dak long le nam po dak dok po dak seter po lapuson si itum along rialong bang khai bang bom lo ke bang bom pen apo si non itum khai ke itu avatar same non na ke kom he khandang lo apo si non itum labang so asap so itum han imi thanga khai ka chirai kom ni aja kong dolan labang so apor ho jong si itum karbia khai tu ningi si do de kulote itum khai ke virda khangjang ji apo si ka do ka ve akarbiang long arat atum same nang tum ta ka prek party long ke do atum same mi thanga khai reng nang ji pura nang tum ta itum APS SLC akachi songalong nang tum nang kidun FG khan si chuning lo athema non langdam kami itu pan BJP party itu tribal apa long aso kaya pan nangi pavir dia pan lok alang itu non kam claim bom lo la so join si itu di non karbiang long ke cipudam lap lotek siken Tripura along asonsi ciplang dan lo athi Tripura along kupilo pote alang itu Tripura khai itu amathang itu state hang that kami alang itu lalang so state long lok sistem alang atum 6 tidur kacipang tang te ajoine alang atum update lape alang atum state along ke bengali behari atum cerai pidak ajoine inglonga so hada kidu inglonga so khai tum nangke apang bear thip hangjang lo alang atum Tripura khai tum hada bang state long lok api sistem alang atum 6 tidur kacipang tang te ajoine alang atum akai pam bear head pen apot alang atum non puthot amethang along ri along si alang atum bangke amethang I state amana ametang along ri chang thunang kok mo itu ma along ri at sitame non karbiang long sitame la puson apor nang le rok pote itu ma khayat itu un ediaji aposi non itu virpo virang rang apor hut itu emetang akai ka chirai kom tun je phan itu RDGP nangi itu gaddo kabe atum sitame emetang tangka chirung chotpen emetang pocket pen tu sitame itu jesong nang kok athima itu ke kachisong bote pilo isi itum hiti claim di pulote ini tum imithang aja kong masih claim nai imithang aja kong pen claim lo pulote imithang si cicholong thot po imithang si cerai long thot po same nangli hiti jong si komane phan si paklaim bote nangla nam bidang kok lapen ke khala phanda thak nang kok lasit non APSLC tum akaji song bangke imithang aja kong tribal that aja kong si cisong po tribal that abuta se hainang po tribal atau masih jelang cot po lapen ke dak bangke non tribal atum hanu ke electoral rule pen tameng khan po lapen ke sakuri bakuri ta ing khan po
alang letum phan kang tham tang asa korean ge itum driver su an se chirai long pu lasi kat do ka ve akar be ang long rat atum same na du kamun thi par sigra itum akhai ka akaji songalong EPSR se akaji songalong nang tu nang ke bordu eji mate kiwang eji fasi chiningri lo Haksin non kapang so maya lang na tu nang gidur na korte la passenger la ban tiek bek abu mara tu same labang so maya na gidur be nang tu jong si labang so nilip along EPSR si conference along gidur pa mo na biji labang so along klam along nang tu napalay non nang tu dak tu chitu non ban upload non nang momo sa nang tu chelang long bola ban kena nilip along gidur EPSR si conference gidur amulo pun tu chibilang ko non labang ken na lo la ba ka la ma kan ko ye din no la ba no to na so la ma non so la po na ben ye la dak bang itu so la ala ma la itu aman tu na atema itu la so la ma se itu khai la pe itu jet along rita i rai po la bang so la ma ben se itu ka do ka be amit na i rc atu ka chi ni la